Supriano, mahasiswa dari Poltekkes Kemenkes Kupang, jurusan keperawatan Prodi D3. Baik, saya di sini akan mempraktekkan cara batuk efektif. Alat dan bahan yang akan digunakan untuk melakukan praktek batuk efektif sebagai berikut, yaitu pertama ada handuk pengalas, ada bengkok, ada hand sanitizer, ada termos berisi air hangat, ada wadah tertutup, sarung tangan, dan tisu. Kita akan melakukan kontrak pada pasien. Selamat pagi, Bu. Pagi, Sus. Apa benar ini dengan Ibu Teresia? Iya. Saya perawat Grace, mahasiswa Poltekkes Kemenkes Kupang. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan dahak Ibu. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Kita mengambil alat dan mencuci tangan. Sesudah kita mencuci tangan, kita memakai sarung tangan. Setelah itu, kita mendekatkan alat pada pasien. Saya akan mengatur posisi pasien. Permisi, Bu. Sekarang saya akan mengatur posisi Ibu. Apakah Ibu pengen tidur atau duduk? Duduk. Permisi, Bu. Hendak lagi. Memberikan Ibu handuk pengalas. Permisi ya, Ibu. Dan saya akan memberikan Ibu tisu dan bengkok. Ini berguna untuk sementara kalau Ibu selesai batuk, lendirnya buang ke dalam tisu dan buang ke dalam bengkok ini. Dan wadah tertutup ini sebentar Ibu juga buang lendirnya ke dalam. Terima kasih. Saya akan mengajarkan Ibu cara batuk dan Ibu harus mengikuti saya ya. Tapi sebelumnya saya akan memberikan Ibu air hangat dulu ya. Air hangat ini berfungsi untuk memudahkan Ibu mengeluarkan dahak. Ini sih, Bu. Terima kasih. Sesudah kita memberikan air hangat pada pasien, kita menunggu selama 30 menit agar lendir pada pasien mudah dikeluarkan. Ajarkan Ibu. Ibu bisa mengambil tisu dulu. Sebelumnya saya akan menjauh dari Ibu. Setelah itu saya akan mulai mengajarkan Ibu dan Ibu harus memperhatikan saya dengan baik. Saat Ibu menarik nafas, menariknya melalui hidung dan menghembuskan dalam 3 hitungan. Dalam 3 hitungan terakhir, Ibu harus batuk sekuat tenaga. Baik, saya akan memberikan contoh terlebih dahulu. 1, 2. Baik, saya akan memberikan Ibu untuk melakukannya. Tarik nafas. 1, 2. Ya, tutup. Lendirnya Ibu buang dulu ke sini. Nanti sini Ibu pakai untuk lap dulu dan taruh di bangku. Setelah selesai, bagaimana perasaan Ibu? Baik. Oke, jika Ibu memerlukan saya, silakan tekan bel yang ada di samping ini. Kalau begitu saya permisi dulu ya, Ibu. Ya. Selanjutnya, saya akan mencuci tangan. Dan saya akan membuat dokumen pasti keperawatan.